An fet, se enn ka de pir matier sinfo deklaration, parski se enn ka ki fini settle depi le 17 zilye. Ok, bann la inn itiliz sa pou sey atenn mwa. E mwa, donk, nou pe kontign bann konba. Parski seki bizin remarke, seki tou dimoun ki pe tir latet, tou dimoun ki pe lit kont sa gouvernman la, tou dimoun ki pe lit kont sa premie minis manter la, e tou dimoun ki pe lit kont lakoripsion, tou dimoun ki pe lit kont le nepotis, tou dimoun pe touse. Pou mwa, kan mo rant dan sa konba la, mo ti kone tousala pou kapav arive. Zordi, li pa tous mwa, me seki mo kontan, kouma mo bann lekip ki ena deryer mwa, mo bann dimoun ki la, ki ankor la. Se bann zafer ki mo ti expect e ki mo ankor pe atann, pena bann kou ba. Mwa, bann la inn aret mwa lor enn ka de false and malicious declaration, ok? Lor enn ka ki inn fini settle depi zilye, le 17 zilye 2020. Me premie minis la, li, so lakaz, sa kes, li kapav ankor la. Sa bann kes, mo mete kont bann minis la, senk minis, avek bann lezot depite dan FLAG Act la. Kot inn arive sa, hein? Sa ki mo anvi konpran. Mwa, zordi, la, mo al donn enn depozision pou false and malicious declaration, ki bann la inn amenn mwa la. Ok? Mo kontan, zot inn amenn mwa la, wi, me aster, mo gete ki travay zot pou fer. Eski zot pou fer zafer la marse kouma bizin? Mo ena enn sel mesaz mo pou avoy nou premie minis. Apre, mo pa ti kontign sa mo la, parski li inpe politik, mo dir avek so kwizinier, so bann lakwizinn. La où j'ai marché, vous pourrez ni même chier, ni même pisser. Ki vedir ke mo konba, li pe kontigne. E tan ki mo pa amenn sa Morisianis la, la, tan ki Moris pa sanze, tan ki nou pa dir nou Morisien. Kan nou pe get sa premie minis la ki vinn fer, li pe toler kominalis dan sa pei la. Kan nou get enn pros, enn minis nimero 10, ki so bofrer pe mete lor Facebook, pankor ena arestasion. Kan nou get bann propo kominal ki ena kont kardinal avek tou sa bann zafer la, pankor ena arestasion. Me mwa, lor enn zafer, kouma dir, ki fini settle depi plizier mwa, ki zot inn aret mwa lor la. Non, pa posib. Me si bizin, mo dir li, mwa, si bizin fer enn grev de lafin divan kazern la, mo pou fer, divan so laport, mo pou fer li. Me selman, ankor enn kou, mo dir, misie le Premie Minis, ok, get sa kout-pwin la bien. Sa, to pa ti pe dormi, to pa pou dormi, e tan ki sa Moris la pa sanze, to pa pou dormi ditou. Pou le bezwin de sa konparision ki nou fer la. Mo panse boukou dimoun pe poz lakestion, ki finn reelman arive dan sa zafer 8 000 roupi sek san provizion e 89 000 la? Non, ekoute, non, sa, explik mwa. Ti enn zafer, ti enn lokasion vwatir, ok? Ti ena enn sirfaktirasion danviron de 41 000 roupi lor la, ok? Me 41 000 roupi, e sa boug la inn telefonn mwa lindi, propriyeter la, li ti telefonn mwa, savedir le 17, li dir mwa, Bruno, eskiz mwa, li dir so mo, hein, li kapav alonze, li dir mwa, eskiz mwa, mo gagn presion avek mo bann kolaborater, avek mo bann asosie, pou mwa met sa depozision la kont twa. Ok? Donk sa, zot kapav al lor Telekom, al gete, zot pou gagn li, so nimero telefonn, mo kapav donn li. Ok? Kouma enn zafer ki finn settle, enn zafer ki pe mwa ki fini fer. Donk, akoz sa, me enn pir pou mwa, li enn ka de false and malicious declaration, enn osi enn ka dextorsion. Donk sa 88 000 roupi ki li pe dir ou dwa li la, ou bizin peye? Be definitivman, fini settle tousala. Pa ti ena sa kantite la. Seki nou vinn dir. E mwa, seki mo montre li, ti ena anviron 47 000 roupi ki ti di. E sa, tou fini settle. Mo pey li 18 000 roupi anplis, sa bann papie la, la. E donk, li la, la. Donk, mo ve dir, mwa, mo fer seki ena pou fer. Parski deza, mwa, avoka fini demann la, misie Lexine osi, isi la. E pou strike out sa kes la, ki li pe paret le 14 desanm. Dakor. E kan ou pe dir li gagn presion, se bann presion o nivo politik? Bos, mo ena kamarad ki mars avek mwa, gagn 600 000 roupi pou fer bann fake profile. Mo pa pou dir non la, an lie, mo pou dir li. Ok, mo ena bann recording, tousala. Ok, be aster ki nou pe expect bann lezot dimoun kapav gagne. Kan mo rant dan sa konba la, ena larzan pe fane, mwa, mo gagn propozision. Me selman lor mo fron pa nek avan ni aste. E ankor enn fwa, mo redir. Mo konba, mo pou amenn li a term. Pe inport ki kantite larzan zot pou fane, fane ar lezot dimoun, fane ar bann koronpi. Avek mwa, zot pa pou tous mwa e zot pa pou kapav tous mwa. Parski mwa, tan ki mo pa sanz sa Moris la, tan ki Morisianis pa prone, tan ki tou dimoun pa egal dan sa Moris la, mo pa aret mo konba, mwa. Mwa, mo ti dir zot, mo pre pou al an prizon, mo pre pou al, mem pou kit mo lavi lor koltar, e mo eprouv li, mo fer li, mwa. Pena nanye ki pou aret mwa dan mo konba. Kont sirtou sa sistem kominalis ki ena la e kont enn gouvernman ki pa pe fonksione, kont enn disfonksionman institisionel e sirtou kont enn premie minis manter, mo redir li. Bruno, avan mo pas laparol a Sanjeev Teeluckdharry, permet mwa poz ou kestion la. Yer, ou finn fer enn demann pou al manifeste devan larezidans de Pravind Jugnauth. Finn ena inpe lopinion diverze lor sa, kot dimoun pe dir kouma li pa posib ki ou fer sa, et cetera. Ki ou explikasion lor sa motivasion pou al devan lakaz Premie Minis? Zisteman, li bon ki ou donn mwa sa lokazion pou explik sa. E sa, premie zafer, li sinp. Mo dir li ladan, kan nou get sitiasion aktiel pe arive, nou pran lakot sides. Lakot sides, se enn zonn sinistre. Ki ve dir ki lekonomi inn aret fonksione lor la. Lavi dimoun aret fonksione. Ou imazine ou lakot Sid Lis, ena dimoun aret kari dan trantwar sertenn laliny, me pena nanye pe prevwar pou sa dimoun la. Bann la dir pe pran vakans. Parlman pa pe rapele. Ti bizin fini rapel parlman la, gouvernman bizin travay. Li koumadir enn larme sa. Larme li pa fer pres dan kazern. Kan ena difikilte ki bizin kapav trouv li lor terin, li parey kouma enn gouvernman. Kan pei la pe fer fas difikilte ki gouvernman bizin travay, li pa enn peryod pou pran vakans sa. Deziem zafer, kan nou get sa konsep kominalis ki ena la, ki pe monte la. Ankor enn kou, mo dir, le gouvernman, li pe tourn kominalis, kan nou get tou sa bann pros MSM ki inplike dan bann comment, dan bann WhatsApp group, e osi kont osi, mo dir li bien, kont enn personn, enn minis, so bofrer, enn minis nimero 10, mo kapav nom so nom, Misie Bobby Ram. Ok, so fami ki inplike dan bann zafer kominal la. Be kot nou pe arive? Be si nou pa gagn desann dan so lapo, fer li bouze. E nou pa pou fer zame. Moris, nou ariv enn sitiasion kot nou toler boukou zafer, kot nou aksepte boukou zafer. Se pou sa ki bann la pe fer seki zot anvi ar nou. Me ou demann pa ti pou al devan so biro, oubien devan parlman, oubien devan Claris House, oubien dimoun pe demande kifer ou al devan so rezidans. E nou, seki nou fer le 29. Le 29, nou pa ti devan so le 29. Me mintnan, seki fer nou pa devan so lakaz? Parski sa terin la, li bizin donn nou, ena enn ka lor la o nivo ICAC. E aparaman, si mo aprann, ena enn lanket osi lor la an Angleter. Me kifer mwa, zordi, ok, lor enn sinp soz, zot aret mwa. Me li, misie la, arive. Nul n'est au-dessus de la loi, pa mem premie minis. Enn premie minis, li kapav accountable. E ankor, mo redir li, mwa, ti bizin fer manifestasion devan so laport, parski kifer problem la, li devan so laport, e mo pou fer li. Claris House, ki ete Claris House an limem? Li dir mwa, rezidans ofisiel di premie minis. Ok, so rezidans ofisiel. Me trwa kar ditan kot li ete? Ok, me si terin la, aster terin la, ena 20 milion ki ena enn frod lor la, alege. Me kot mo bizin fer manifestasion la? Eski ou pa Morisien, si demin ou ena enn frod alege lor ou terin, ki ou fer ou? Kot ou ti pou ete zordi la? Ti pou la zordi? Ouswa ou pou gagn frod, Land Squad ti pou fini aret ou. Me misie la ki ete li? Li ti au-dessus de la loi, pa li premie minis? Non. La, ankor enn kou, mo dir, Lil Moris, li pa apartenir a la fami de Pravind Jugnauth. Lil Moris, li pou ou, li pou mwa, li pou tou Morisien. E mo pou prouv li, e mo pou al ziska bout mo konba, le Morisien bizin prime lor sa bann zafer. Nimero 8, ou pa pou ale alor? Pardon? Nimero 8, ou ti dir ou pou ale le 7 novam, ou pa pou ale? Ou ki pe dir sa. Me non, mo dir zot, nou fer li etap par etap, nou pou ale kot bizin ale. E kouma mo ti dir lor konferans, kan nou konser fini, ti bizin desann devan laport sak minis pou zot bouze, mo fer li, e dayer mo dir li la. Mo demann lapolis permi, mo pa gagn lotorizasion la. Si lapolis pa donn mwa permi, mo pou desann dan nimero 8. Ok? Donk la, li opsion la, li dan lame lapolis. Donk, si lapolis dir mwa al manifeste devan so laport, si lapolis donn mwa lotorizasion pou al laba, mo pou al fer li. Aster si lapolis dir mwa pa devan so laport, mo al dan nimero 8. Me mo ti dan lame komiser. Si komiser li trouve ki mo al manifeste devan laport Pravind Jugnauth, li donn mwa permision la, mo pou ale. Mersi, Onorab. Mersi. Nou pas laparol a lavoka Sanjeev Teeluckdharry. E sa fer plis ki enn mwa depi ki Bruno finn retenir mo servis. Kan li ti vinn get mwa, mo ti dir li, pou ena boukou kalite reperkision, e zordi, seki nou pe trouve, se samem ki nou pe trouve. Zot pe servi enn pretex, enn sek swadizan san provizion, 8000 roupi ki finn fini peye depi bien lontan, zot pe vinn aret li. E zot pa pe kalkile kan zot pe aret li, zot pe demontre enn fwa de plis, zot pe donn li enn loportinite, so konba pe pran enn lot dimansion. Nou'nn fer enn mosion lakour, nou dir koumsa, arete, bizin arete lor reasonable suspicion. Depi lontan nou pe dir provisional charge pe vinn enn abi. E la, enn nouvel fwa, nou pe trouve provisional charge pe servi li kouma enn mekanism pou persekit bann dimoun, persekit seki mo klian inn vini zordi, li vinn hard target, ki li pou gouvernman, ki li pou lopozision. Setadir li vinn l'homme à abattre. Kifer li vinn l'homme à abattre? Parski li demontre enn kapasite de rassembler et de fédérer la nation mauricienne de toute distinction. Li finn reini lepep Moris a plizier lokazion. Li pe lager pou linite, li pe lager pou le mauricianisme. Kouma tou sitwayin, li desid pou pas a laksion. Li finn pran pozision laba dan Sid-Es. Bato finn kraze, finn rant dan teritwar Moris. Li met provisional charge kont kapitenn. Kapitenn bato, sa provisional charge la finn kree. Bann evidans la kler. Li'nn konpil enn seri bann evidans, li'nn vini avek temwagnaz plizier exper dan le domenn. Li finn met enn private prosecution, sa osi ki'nn arive, inn reye. Bann kes genuine, kot ena evidans, parski bann misie la tro pwisan, kes reye. E zordi, zot pe aret li. Kifer zot pe aret li? Zot per so kapasite rasanble lanasion morisienn, sa ki zot per. So arestasion lor baz sa pretex sek san provizion. Montre mwa bann prev. E nou pou debat sa lakour le 14 desam. Right? Arrest must be based on reasonable suspicion. Nou enn Leta demokratik, nou enn Leta de drwa. Pa Leta de drwa ki Misie Ramano finn koze devan lakour Mahebourg. Li servi bann institision, li manipil partou, li fini donn so lanket dan kazern, li res trankil, tchouptchap, li pa dir biro DPP nanye. Poz ou lakestion, kifer li pa'nn dir biro DPP li fini donn so lanket? Landime li vinn lakour. Kifer so avoka pa'nn dir sa lakour? Pa enn kestion de deontolozi, kod detik ki poze, e lor baze lor enn fos informasion, lor enn zafer erone, enn private prosecution, ki enn mwayin pou enn sitwayin amenn lazistis, sa finn reye. Leta de drwa, se pa sa. Leta de drwa ve dir tou dimoun egal devan lalwa, tou dimoun trete de la mem fason par toutes les institutions. Se sa leta de drwa. Met, nou rebondir enn ti kou lor seki Bruno Lorette dir, li dir li fini pey sa dimoun la. Me kan CCID apel li, antan ki so avoka, ou finn prodwir bann prev kot li finn pey sa. CCID, setadir, sa enn kestion dan enn case issuing cheque without provision, premie zafer, si nou al dan teknikalite, pou sa prodwir le sek, pou sa fer dimoun la idantifie eski sa so sek, pa finn ena tou sa la. Zot pena sa sek la mem. Zot finn koumans kestione lor baz hearsay, e nou pe get ler, nou dan, setadir nou bizin rant lakour isi ver 2 er, pou fini pas a lakes, pou sa fini pey lakes, 2 er 30 pou bezwin de formalite. Ce n'est que partie remise, parski sa deba la, nou pou ekout sa le 14 desam. Eski arrest li based on reasonable suspicion, oubien eski li enn colorable device? Seki mo dir, li enn colorable device to intimidate my client, because my client is a social activist, he is a well-known critic, outspoken critic against the powers that be. Se sa mosion ki mo'nn fer. Donk, mwa, mo ti pe dir nou, Bruno Lorette, si ou kapav azout sa ti bout la, sa bann prev de peyman ki ou finn fer, wi, finn regle la. Wi, prodwir CCID. Wi, tou prodwir. Bann la dir nou pli tar. Wi, bann la dir nou pli tar, paster. Me mwa, mo dir zot, mwa, mo abitie, mo pa, ou kone kan mo dan konba la, mo dan konba arme la, avek lao la. Ok? Sa se mo meyer boukliye, sa. Zot kapav fer seki zot anvi, seki zot anvi. Pou mwa, pena nanye ki pou aret mwa dan konba la. Mo zis demann tou bann dimoun ki deryer mwa, ki pe swiv mwa. Mo pa le personn al dan lekote provokasion. Mo pa le personn sed a lapanik, sed dan provokasion. Nou kontign konba dan kalm, nou koumans dan kalm, nou kontign dan kalm, e nou pou gagn konba la dan kalm. E sa seki pli inportan, parski bann la pe rod fer tou pou destabiliz nou. Non, nou pa pou destabilize nou. Parski kouma mo dir zot sa, zour mo ti dir zot, mo pre pou al dan prizon, mo pre pou al donn mo lavi pou zot, parski mo kone ki bann konba kapav ena. Dan mo latet, mo prepare a sa. Se pou sa ki mo dir bann la, if you want something to hit me, send me more. Parski this is only bullshit. Ok? Send me more. I'm used to more, to much more than that. Ok? Kan avoy pli for ki ena. Kan nou dir tape, tap for, tap pou kogne. Pa tape, pa mo souye koumsa. Parski mwa, si mo pou tape, tou pou tonbe. Ok? Donk, sa, se enn mesaz bien kler. Mo dir ankor enn kou mersi, misie Rex Simon osi ki isi la, ki azout zot de mo. Me selman, ankor enn kou, mo konba, li pa pe aret la. Seki pase zordi la, Li bous mwa pou, kouma dir, sa konba la kontigne ankor pli bien. Le mauricianisme ankor, mo dir, pou sorti gagnan ladan. E tou dimoun pou santi zot Morisien. Arete sa zafer kale, mo pran lexanp, twa to indou, twa to kreol, twa to, non. Nou tou Morisien isi. Mo Morisien, nou tou Morisien, e nou tou pou fini Morisien. Ankor enn kou, mo dir li, get sa bien, sa, get li bien, pran li kont, parski si enn fwa zot pa dormi sa. E mo pou lor koltar tou lezot pou zot, e zot pou fer travay la. Si mo dir ankor enn kou, mwa, si ena lopozision pa pe kapav fer travay la, mwa, antan ki sitwayin, mo pou fer travay la. Mo apel Bruno Lorette, mwa, ok? E personn pa pou kapav devie mwa de mo mision ki mo ena. Mo mision se met prop dan sa pei la. Mo mision se met tou bann politisien koronpi deryer baro. Mo mision se netway sa pei la di kominalism e met le mauricianisme a la tet. Tou dimoun viv ini anba enn sel larkansiel ki apel le mauricianisme. Se mo konba, e mo konba pa pou arete tan ki sa pa arive. E mo pou manz ar zot ziska bou. Mo aprann, mo enn fighter, mwa. I was born fighter. Ok, mo pa'nn pas par linpos pou vinn fighter, mwa. E se mwa mo pou manz ar zot ziska bou. Li koumsa. Mersi boukou. Me cher Simon, pou dir enn de ti zafer. E nou termine. Zordi nou la, pou soutenir misie Bruno Lorette, e li bien koopere avek lapolis, e tou bann prosedir, nou pe fer tou bann prosedir seki bizin fer. E lalit kontinie kouma misie Bruno Lorette. Mersi boukou zot tou. E ankor mersi lapres pou tou zot soutien. E dan tou seki zot pe fer osi, parski san lapres osi, nou pa kapav montre ki pe arive. E lapres, se enn rol indepandan. E mo swete ki lapres res touzour indepandan, ki zot osi, zot pa tom dan sa bann zafer asa politik la, kot biye pe fonksione, ki tou lapres gard zot sans detik e zot res zot kot doner. Mo dir sa osi tou bann direksion o nivo lapres, ki personn, tou bann bel bwat ki ena, pa get biye zordi, apre dime sa pa get zot figir dan mirwar, mirwar la kraze. Mersi. Voilà, c'était la réaction de Bruno Lorette après son arrestation. Ouais, boss. Ase travay, la. Korek. Ki nou finn rant an direk isi sur defimedia.info. Voilà, Jean-Bruno Lorette, ancien CID, finn libere. Voilà, le poing levé, Bruno Lorette, comme d'habitude, le poing levé en cours ici. Mersi, misie.